the preacher of the word. Allow me to welcome the apostle, Shayzada Samuel, all the way from Direct Ministry. Thank you all of us alive. From the apostle together. Let us celebrate in the mighty name of Jesus. That is our some very personal people. To keep on praying, to keep on letting, keep on fasting. In the mighty name of Jesus. Extending an invitation so that I am part of this conference. Hallelujah. As I had pledged that every time I am called by Impostina, I will try my ultimate best to avail myself. Amen. As I went to Ghana, it's 9:30 away. Pressure in nayo kumangaliso. Cela sichele Bible zethu Matthew 27. Matthew 27. I'm going to take one verse, within a verse 3. Verse number 51. There was one in the purpose. I don't want that in a match, but I want that in a cool I'm going to read one verse. Amen. Verse number 51. At that moment, the curtain of the temple was torn into two, from the top to the bottom. The earth shook, the rocks split, the tombs broke open, and the bodies of many holy people who had died were raised to life. They came out of the tombs. And after Jesus' resurrection, they went into the holy city and appeared to many people. Verse number 54. When the centurion and those who were with him, who were guarding Jesus, saw the earthquake and all that had happened,
they were terrified and said, surely he was the Son of God. Let us find a method. Our Jesus really is the Apostle to Yesu Kristu. Teta ngathi Yesu lapha namhlanje utshintshe impilo yethu ngoKristu Yesu. Amen. Israel naso bazakulethu namhlanje. I'm just going to teach. Amen. Israel naso sithi the veil is torn. Ikhuselo lichazukile. Amen. Now, xa uThixo ndiyavakala lapho. Alright. Xa uThixo edala umuntu kwincwadi yeGenesis, wayefuna ukuba nobudlelwane nomuntu. Amen. Likhona cawe? The original idea of God about umuntu, it was so that uThixo abe nobudlelwane nomuntu. My Lord, because and njengoba sisiza enkonzweni nje sizoqinisa obabudlelwane. Xa abazalwane abaninzi bayayiphosa le ndaba yobudlelwane, bacinga uba sizocula apha ecaweni, sizojonga ubani uxele njani, sizokuba ubani ushumayela ngcono kunobani, silibale uba le nto ibetween thina nobani. Andazi uba ndiyavakala. Eyona nto bethe abazalwane abaninzi baze enkosini besuka ezweni, bafika enkosini bathi swize ezinye izinto ezingeyo nkosi. As a result, abantu abaninzi abantu baphoxeke enkonzweni abaphoxwanga nguThixo, baphoxwa ngabantu abafike besenkonzweni. Ndingayazi uba bebejonge intoni ebantwini bengajongi lo bazempilo. My God. So, into yethu yobudlelwane ke asiboni apha ecaweni kakuhle, ngoba apha siyazibumba. Amen. Ngoba kuthatha imposti. Eyona sizathu sethu sokuza apha is not that we must stay here. Siza apha ukuze apha silungiswe, silungiselelwe ngaphandle. Na uSathane lwenzile wenza abantu bazilungiselele ukuza ngaphakathi. Umbona ngomgqibelo ebusuku umuntu ekenika indlela yothetha nendlela yoqhinga ngoba usuyaphi ecaweni. Eyona ndawo ufana uba ukheles kuyo kulapha. Kaloku apha singabantu abasesibhedlele. Amen. Abantu abalapha singabantu abasegaraji. Uba isegaraji yazibayengxaki. Nokuba umakeli noma ungumakeli, uba isegaraji ayizanga kwi-vacation, ize ngoba inehlaba. So apho uzoba litayile lirongo i-oil pump silapha ngokusonke sidinga umakeli. Now, usilungiselele ukuba xa siphuma phandle sikwazi ukuphefoma. Now, sinabazalwane abaninzi esibathembileyo ebandleni bethu. Qha abathenjwanga ngabantu bahlala nabo. Aba bazalwane uhlala nabo emsebenzini bakuthubule kangaka ecaweni. Uthandaza. So uSathane wenzile usenze saba church conscious. Saba ngabantu abafuna ukuba bahle ecaweni. Lezi mpahla sizinxiba ziyasiqhatha ngoba sengathi singabantu aba-perfect.
sibe singabantu who are not changed from within. Ayibonge inkosi. Now iBhayibhile lithi kwincwadi yeGenesis uThixo wambumba umuntu wambeka kwigadi yase-Edeni. Xa embeka kwigadi yase-Edeni umuntu uThixo wambeka kwindawo eyayilungelwa yena ngafika umuntu engathandazanga. Bethu uAdam zange athi ukungenile intercession ufuna ukwenza environment ibe conducive for uThixo bese igadi yase-Edeni yayindawo eyayilungele uThixo angafika ekuseni afike emini afike ebusuku. In actual fact wayesithi uAdam esebenza umyezo ithi iBhayibhile eve ukuba uThixo uhamba phakathi emyezweni. Eyona nto yayimchaza uThixo yayile yoba uzawuvela athi gqa. Ayibazana ithi eyona uThixo wayerhalela wayethanda laa avela athi gqi. Umntu ebhizi esenza izinto zakhe kodwa uThixo eze afike umntu ongabi nazihlobo. Amen. And uSathana wayengayithandi le nto yokuba umuntu une-access kuThixo. Ngoba bazali bethu masithethe nenyani, ezi moto siqhayisa ngazo zinkulu kakhulu ethaveni, nezi zindlu siqhayisa ngazo nabantu abaziswa ngabanazo. Kodwa into esinenayo ilizwe lingenayo bubukhona bukaThixo. Ndifuna ke uthathe ingqalelo elizweni. Namhlanje ndicela ukuqola so I'm just going to teach you. Yayazi ukuyimvuselelo. It's fine. Ngafika kodwa kodwa cela siyahamba le pace. Amen. Ndithi ke uzobe uthatha ingqalelo eBhayibhileni ujonge amatyelelo uThixo ethetha nomuntu okanye esiza emntwini. uThixo akho enintsi ayithembisa umntu ngaphezu kokuthembisa ukuba khona kwakhe. Oh, bazali bethu, ndifuna ijonge kakuhle eBhayibhileni. Xa usweleka, xa ebiza uMoses, uMoses ndifuna wazi leyo ndinawe. Amen. Moses nyamaza wakwenza izitori uba ndihambe into yokuqala first sentence uThixo ayithethe mamela Moses ndizawuba nawe. Amen. Xa kusweleka uMoses uphaka uJoshua uthi uThixo Joshua ngalaa ndlela bendihamba ngayo noMoses ndizawuhamba nawe. Sokusho akathethi into kandulo, uthetha ngohamba nomuntu. Amen. Xa uyasivala kwincwadi kaMatthew 28 elathuba uvala ngelithi verse number 20 athi behold I am with you always until the end of age. So uThixo amise ngayo ayingomangaliswa kwezilawo ukuba khona kwakhe. Uba ndikholelwa abonisa abafana bathathu ababezibona besebhadlweni. Lithi iBhayibhile xa nizogula nabantu kumkani sicela usixolele. Ungasibona sikhathibhadle nasibona lapha. And asizokwazi ukuguqa uThixo walapha. And kwale nto yoguqa uThixo ibiyintlwemba kade libekelwe thina. Sisazi uba sizoguqa nani ke akho mfana yabethusa akho sizayivuka. Bathi ke xa bethethayo siyamazi uThixo uba unayo ukusisindisa lo mlilo. Bathi ke siyamazi uba uza kusisindisa lo mlilo. Bayivala xa besithi noba akasisindisanga kodwa uzawuhlala kubaliswa beBhabhiloni uba kukhona amadoda atshayo amtshela ungaguqa.
noYosefu uzalwa kudala kukho abanye ababhunqa ngam bethi babe bathi xa befaka emlilweni akabakhupha emlilweni wangena nabo emlilweni eyona nto ingabatshisiyo sekutshe nabo ababafakayo kukuba khona kwakhe and ubona kunebhadnesa xa kunebhadnesa uyanothisa hamba uthena emlilweni njengakuthi tshe idangatye nabo abayi-1 2 3 akuze nifake ngaphi kuthiwa 3 utahamba ndithi tshe owesine and ithi ingathi ufana nonyana womntu kodwa zangambona unyana womntu kodwa wathi xa ibona athi ayisosithobe somntu onomalo. This must be one from God. Ndifuna ukuxela bazalwane eyona nto ayizungezileyo kule weekend uzungeze ukudibanisa wena naye ubuhlobo bakho buqine ngaphezu koba ulila ubuhlobo bakho naye buqine ngaphezu kwale ndlela ukhwasa ngayo xa uthandazana so that you may become closer to him. So inenzeleke uSathane yamxhaphukisa le nto umuntu abe kufutshane noThixo wafaka isono. Amen. Naxa efaka isono uSathane ithi iBhayibhile umntu wakhutshwa emezweni wakhatshwa umntu emezweni. Ndifuna unothelele xa begqiba kona ithi iBhayibhile bazigquma ngantoni ngamahlamvu. Right? Xa bezigquma ngamahlamvu andithi mosibombathile abantu but uThixo wathi sebabona bombethe wathi la mahlamvu awakho enough. Ndinayo into ethile uThixo wathi la mahlamvu azawubuna ngalawo mahlamvu omagqabayo kusemthini ayoma wathi after 2 weeks of nempilo nikhanda ngamanye amahlamvu so kufanele nizimaintain nalezilekude yohlala nombethe waqoba noma nizawuthatha kude mandithathe ixhwala ndilibulala emveni koko ndithathe isikhumba ndibombathise. Ihlazo lomuntu kwigadi yase-Edeni laquma ngokuphalala kwegazi. Thina ihlazo lika-Adamu no-Eva ze baqumeke kwafuneka kube khona igazi elichithwayo ze umntu aphume egadini enesidima waphuma umntu ona enesidima equnywe ligazi. Umntu lo xa ephume egadini wahamba iminyaka engenaThixo njengehamba engenaThixo nje umntu wafikelela kwipoint apho uThixo athi ndiyazisola ukuba umntu bendimdalela ntoni na ngoba umntu ubhekele ngenxa yezikreqo nezono zakho basibona begaxeleke kumhlaba waseYibhithe for 430 years. After 430 years, uThixo wabiza indoda ogama linguMoses. Athi ndibonile ukukhala kwabantwana bam neentsisi zabo ndizivile. Athi ke ngoku nditheni ngehlile. UMoses alongene eEgypt afike enze imimangaliso emininzi ebonisa ufana uba unguThixo oyinyaniso. Kodwa ummangaliso wokugqibela xa bephumayo eYibhithe ummangaliso wePasika. Uthi uThixo uzawudlula ingelosi yokufa nothi idimoni lokufa ingelosi yokufa izawucangatha kwimimango yaseYibhithe ithi yonke into eyizibulo ingelosi izawufaka ihlelo kodwa ze kusilwe kuzofuneka umzi nomzana uzithathele ixhwale lawo elinyaka ngecela abahlali phansi bencoko siyashukana kuzawufuneka kuthathwe ixhwale elinyaka mnye ze elixhwale lixhelelwe
ikhaya ngekhaya bayibona sithoba umuntu umushumayo la ishushu na ishushu na igama lokuthi kuzafuneka iqhwane neqhwane ibelele ekhaya lento ayizokwenzelwa cawe izawukwenzelwa ekhaya ongazabona funa ke kwasukwethu njengento yasecaweni ngokuyayiqalwa yayiyamakhaya uthi uba ifemeli ncinci kuzofuneka ifemeli zidibane zidle elithwana uthi ngakomini ufuna umuntu axinde ngokungathi uyahamba and le nto izawukwenziwa ngobusuku xa into ezawukwenzeka indlu nendlu exhelileyo kuzafuneka ifake igazi ebondeni emgubasini nakwiilente zefestile elibabe xa kufika ingelosi yokufa ifuna ukuchitha igazi izawubona uba selikhona elichithiweyo idlule eli gama lithi pasika lithi passover ngamagama amalula nizawuchithwa and into enitsilisayo nitsikiswa ligazi elisebondeni okanye elisemgubasini njengoba eli gazi liqatywe emgubasini lithethela abangaphakathi and ingelosi ayizojonga uba bangaphi na eli gazi lingaphandle li-enough noba bayi-5 noba bayi-25 eli gazi will cover anyone who is in the house bazawuchithwa sisibetho ngenxa yegazi and le epasika yaqala eyiphutha and emveni kokuba emveni kokuba uThixo enze lo mmangaliso wokubulala zonke i-firstborn wadicayida ufaka babahamba babantwana mabaphume ngoba siyaphela ethi babe bakhutshwa aba bantu bahamba nosimakade amen phakathi naphakathi endleleni uthi uThixo emani ndikhumbula lapho emani yaphazamisa la ncela uyazi utheni kakhulu uxela umamelelisi na sasubehlale phansi ushumayela wathi uThixo mamela manje ndikhumbula la weli yethu yase-Edeni I want to dwell amongst my people. Yazi bakhona abantu bethu abakhonzayo kodwa bakhunjulwa yizulu every Sunday balapha kodwa abaziwa ezulwini lithi izulu samgqibela last day ngepasika wathixo ndiyabakhumbula abantu bam Moses ndicala undenzelele into kuthiwa yi-tabernacle. Yintoni i-tabernacle? I-tabernacle yindawo endiza kufumaneka kuyo mna xa abantu befuna mna kukhona le ntente yokuhlangana wathi uThixo ubenza uyenza ndifuna ukwenza indawo where umuntu xa esifuna uThixo afumane khona kuzaba khona indawo kuthiwa yintente yokuhlangana but ayikwazi le ntente ukuba ibe si-structure esi-temporal nisendleleni ngoba uba niyakhe yaba sistena nizawucinga uba i-wilderness yi-destination kufuneka ibe yinto emanithwalwa ihambe so that ningapheleli entlango ngoba apho nibhalele khona kusekanana nothentlango wathi into ezawukwenzeka ke kufuneka le ntente ibe yahlulwe kabini amen xa yahlulwa kabini kuzawuba khona le nto kuthiwa yi-inner court ne-outer court amen then i-inner court yahlulwe kabini nayo kube khona indawo ekuthiwa yingcwele kube khona indawo ekuthiwa yingcwele kangcwele now ngaphandle apha kwindawo ekuthiwa yi-tabernacle
altar of bronze. Wawuthi xa ungena kwithebelekile, into yokuqala ohlangana nayo sisibingelelo. Ngoba akekho umntu ongena kwithebelekile ongenasigqibo sakwenza sacrifice. The first thing odibana nayo xa ungena kwithebelekile, udibana nesibingelelo. And esibingelelweni kwenziwa khona amadini. Maphela ndithi akekho umntu abangena kwithebelekile engenasigqibo sakwenza idini. I-requirement yokuqala xa ungena ukuba maka-sacrifice something. Ngoba akekho umntu okwazi ukukhonza uThixo kakuhle emkhonza based on indlela yena ahambayo. Baphela boqhubela. Ndithi akekho umntu okhonza uThixo kakuhle emkhonza ngendlela yena athanda ngayo. As long as uThixo usamkhonza xa uva wena, zazi uba awukangeni kwithebelekile. Ngoba xa ungena kwithebelekile, the first thing is that you must sacrifice. Kuba abantu abathanda sacrifice, because there must come a time in your life where it is no longer about you, but it is about the kingdom. Sikhonza nabantu abagcwele bona. Yiyo lento sihlala i-meeting siphele 6 hours sixoxa abantu omuthethe ngomntu WhatsApp nokuthethwa nayo la screenshot wathumela lwa because abantu bagcwele bona. Kanti if thina bese siphokozile kwayena esizawuyazi uba akukho nto ingathi yonke into ingathi. Umntu otshilakaleleyo ngumntu ofana noPaul athi yonke into ebenziba ligugu nenzuzo ndiyibona inkunkulu xa ndijonge ukwazana nalowo andithandayo. Xa usathi xa ugqibelayo ugqibele ngejob yakho, yazi uba awukamboni yena kakuhle. Xa uthetha wena ugqibele ngemfundo yakho, zazi uba awukahlangani nayo. Umntu ohlangane naye manyani wothuka xa ibalisela uba ufunde thina ayibhalwanga kuye awuyiboni kuye. We must get to a point where we die to ourselves. Isizasoba iinkonzo zethu bazawube ibe si-sketch because kugcwele abantu abagcwele bona. Hey, I get available. 21:57. Must tell the case.
sacrifice. Xa sewusindisiwe suka wakho. Ulupole eyona nto normal ifuna uyayenza xa sewusindisiwe lo mzimba ingani nomzimba wakho. Njengoba uthi xa uxolele tshomi zakho uzibuza uthi tshomi uva njani wena? Athi are you right? Athi as long as you're happy. Akho nto as long as you're happy xa ukholwa. It is as long as he is happy. Emandimlahlayo wena wenza izinto ezifuma nguwe. Ulahlele too much. Zingaphi izinto ukuthi uba ze-right kodwa ngoku uzulahle ekoneni. Apha bazali masihambi ngoba ngakhe ndabethelwa ke awubethelwa apha ulandelwa so emveni koba udibene ne-altar wanikela uyadlula ku-altar ufike kukhona isitsha sinamanzi kwakuthiwa yi-bronze basin apho khona abapristi babehlamba izandla neenyawo. Akekho umntu wanelungelo lokungena kwindwele iinyawo zingahlanjwanga nezandla zingahlanjwanga ngoba umntu uyalungiselela xa ezawungena ekukholeni kwenkosi. Athi uYesu xa ethethayo athi nina ke esenihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo phezu kwenu athi balekani ke ngoko ningeni. Bazali bethu kukhona into eshotayo emabandleni ethu angoku. Abazali bangoku bangena bathi tyulukutu bengakhange bahlambe. Bazali bethu liyahlamba ilizwi lenkosi, liyahlamba ilizwi lenkosi. Lihlambe okokuxabana ukungena nabo kokwenu. Lihlambe ezangoku izidongola emsebenzini wankosikazi zingasindiswanga. Yazi ilizwi liyakwazi ukuxela lithi le kuthe kunakulela ayikho konke. Sonkile kuyo. Ilizwi liyakwazi ukuxela akuthethwa nohlobo nabantu. Ilizwi liyahlamba. Xa kunqandwa abantu seyileveli lokugqibela emathubeni. Okokuqala uthi kulaxela umongo lathi sumnxiba le nto. Uthi wena zonke into sendilungele nathi under grace akulungele sumnxiba le nto. Ngoba kutheni ilizwi athi anditheni ngazo ndithi wena suyinxiba. Wena ke andithi uphuma silwe uthindise uyinxibelekanga. Sewuqandwa ngabantu nje is because awumamelanga uxelele ekhaya. Yebazali bethu lo uyathetha lo. Uyaxelela uba awuthethi ngolu hlobo. Umuntu uyakwazi uxela uphendula ngapho unkosikazi wakho wena. Ube uqoba befanele usile athi uThixo akuthethwa ngolu hlobo ngomuntu osindisiweyo. Ubuye wena uthi ngosikazi akucela ukuthi akayazi ukuxoxola ngolo ugwetywe ngumoya wenyaniso. Enqabileyo kubazali babo abazali babo babahlambulule. Baqhubekeka bezazi uba kukhona izinto ezibabophileyo. Andiyazi uba ndiyafakala na. Andiyazi uba ndiyafakala na. And abantu bafuna uba yi-Old Testament into yokuhlambulula. Uthi uPaul xelelanani iziphoso zenu nithandazisane. Andiyazi uba ndiyafakala na. Ithi abanethemba elinjena bayasihlambulula. Bazali bethu apha siyahlambulula apha ngoba sometimes siyaphazama. Xa uzibonela uba uphazamile awuvele uthundise wenza unothanda ngokuqhela ukwenza. Into ebetha abazali bangoku bacinga into ayizoqhubekela ngaphandle kwabo. Siyawuqhuba wehlele phansi. Enye into ebazali bangakonfesi bacinga uzawuthula abantu xa ehleli phansi. Wethu sizawubhimba singakapholi. Ezinye izinto esizenze namanje sizwe sisenza singakonfesi. Ngoba siyathemba uzawushumayela abantu abangashumayeli thina. Kalulukele ukuba yi-famous phambi kwabantu kanti uyifeyila phambi kwabantu. Amen. Uthi uYesu xa ethi kwibandla laseLaodicea uthi ndiyayazi imisebenzi
was the man of God. One day I will your time of another was I was not forget. I am the best of the Lord. You can never enter the holy place. You could never enter the holy place. Zila Parade is under
kandilali cawe ndilala kwam. Andifuna ndiphile kakuhle phandle nothecawe. Sikhonza Sunday thina, sikhonza from 10 until 1. Kanti Monday to Saturday usendlini. Xa uyiphose endlini, uSunday yi-waste. Abanye abakhosikazi basahlala abecaweni ngoba abecaweni nifuna kakuhle endlini iyafunda. Because akutyiwanga ifani. Ibhayibheli mayikhulu. Xa ungena kwinto engcwele ngofika khona isibane. Bazalwane bethu, kwingcwele kwakhona isibane. Kwingcwele kwakhona into kuthiwa sisiqumiso. Kwingcwele kwakhona into kwathiwa yitafile yokukhona. A table of the presence. Endaweni eyikhanyile kwingcwele yayingcwele kukhona isibane ngoba abantu abahamba kukhanyeni akukho unyama kubo. Iyabhidisa uyambambuza wena ngoba uhambe kumnyameni kodwa kukhanya kukhona. Ndithi ibhayibheli ithi imithandazo yenu ilivumele mnandi uthixo sisiqumiso. Yebo sabethi imithandazo isifakwa engqayini. Ngenye imini xa ungathandazanga uyogujulwa kwimithandazo yakho uyithandaza entabeni. Kuthiwa into kaqamahane yakathandaza kungakho umntana ogulayo. Abantwana esenza ivatshula xa ukhusela ngumthandazo ka-2012. Because imithandazo ayiboli, imithandazo ayahleli. Makanize kwilanguage ezulwini kukhona le nto kuthiwa yi-vault. Kuthatha imithandazo ipakishwe ilinde ixesha elilungileyo. Ngomhla othile kuvuke umuntu othi kwake kwathandazwa. Kuvula ingqayi kuphume imithandazo elivumele mnandi ukuthi awuceli moto, awuceli promotion. It's a nice fragrance to the nostrils of God. Kuba abazali benzela uThixo isizathu zabo, isizathu zabo kunenosi yakuThixo xa imamela because umzali ohlala ekhalaza umzali azange akhaza uThixo athixo andiyazi uba wabone ntoni wabone amabomu. Oko wamsindisa my life changed. UThixo isendini namhlanje. Ndisazi na ngoba ndibona ngofana nawe. Ewe imoto entsha ndinayongo. Ndisahlala eTransfontein. Kodwa wabone ntoni Thixo ukhetha umntu ofana nawe? Ukubona Thixo la athi sisambambile kodwa usemhle unento zonke. Ewe isitofu seswele ndisifakile. Kodwa ngapha kwaso ndithembe wena. Imithandazo sisiqumiso. Uyabona ize bathathe lathini. Wena ungathandazini. Hlale nje iphele iveki ungakhange uthethe nosingaphakathi. Bazabethu ungathandazi impakamo. Xa ungathandazi ukuthi Thixo ndizazibonela ngokwam. Ndiyeke ndizawusigandela abantwana nasendleleni ndizawuganda ngokwam. Xa ungathandazi ukuthi ndinamandla okuzenzela. Ndiyeke utsho wena. Kafaka isiqiniseko kalisele phansi. Kwingcwele kwakhona indawo ekuthiwa yingcwele. Kwingcwele kwangangeni namanye kwakungena umpristi omkhulu kanye ngonyaka ngomhla wokuthethelelwa. Kwakhona into ekuthiwa yi-Day of Atonement. Ekwakufuneka umbingeleli angene aqale angxengxezele ezakhe izono. Emveni koko angxengxezele izono zabanye. Ngaphaya kwekhuselo kwakukhona into ekuthiwa yityeya yomnqophiso. Ityeya yomnqophiso yayinemnduku ka-Aroni. Inamacwecwe omthetho, inemana. Phezu kwalo yayithule ngegolide. Kukhona indawo ekuthiwa sisihlalo.
mercy seat. Kwi-Old Testament kuthethwa ngenceba, mercy seat. And the Ark of the Covenant was the packing of the things in the heaven. It was the one that was the kerubi ezimbili phezu kwe-seat of mercy. Ezazikhabarishe ngamaphiko. Wayesithi umbingeleli xa engenile kanye ngonyaka afafaze igazi phezu kwe-mercy seat, ukuze abo bafafazelwayo baxolelwe izono zabo. Abathethayo bathi ubuthiki bala curtain wawunofaka intamo ifana namahashi kwi-distances ezi-different ingachazuki, ngoba uThixo wayesondele kodwa ekude. Umdiyadiya wawuvale i-presence kaThixo. Bayambona kodwa bamboni, bayamva kodwa bamva. Usondele kodwa ukude. Khona umkhusane nomdiyadiya ovalele abantu ukuba babe ne-access. Ongangeni ongangeni noba kuthiwa ifemeli yakho i-right, kungenwa umntu okhethiweyo, naye akangeni xa ethandayo, ungena kube kanye ngonyaka. So every year kwakufuneka angene ezongcengcezela izono zabantu. Kanti nje bengcengceza njengamagazi emvana neenkomo negusha ayengekho enough ukuxolela izono zabantu. Athi uqulayo phaya eGolgotha kwintaba lokhakhanya kwaxonywa imvana kaThixo. Xa le mvana ixonywayo ibethelwa izono zethu. Ithi manje wakhala ngelizwi elikhulu. Ukhala esentabeni yeKalvari, kodwa izwi lakhe lasuka entabeni lacenga thini bakho, lafika langena etemelini, ladabula ikhuselo, ngoba ikhuselo elivalele umuntu noThixo, kodwa kwathi kokuhlazuka ikhuselo, amandla ebevalelwe ekhuselweni agobhozela ngaphandle. Ithi manje kwanyaka kumhlaba athi zange siwabone amandla amangaka. Kanti le curtain ivalele amandla angumangalisi. Kanti kuzawuvulwa
community service. Indirectly social as a part. Ututu ni picha, ungene ni tole kanwe. When I was also shouting, in the presence of God, I enter in His presence. The pastor said to me, "Suddenly, I saw the Jay Kusel, who was in a two-gate. I didn't believe because I could serve to you. Power is available even tonight. It is illegal for us to remain without power. Yet power is made available. People may of a defeated believer with all power given to them. You access to the mercy seat. That's why Paul is in a court where you're able to Christ. Because certainly, it is very young, all girls of mine, who tell the little I want to emphasize this as I sit down. That love will never kusel. No one can render you beyond repairs for the veil. Was I ready? Who can read to one? What's the way Hasura? Can we feel Latina in your home? Our life, our plans, our person, what they talk. Our mouth, you are saying, they are getting about it. Can't take it, Kusel, don't be. Not that my Kusel, now. There's no way you are untouchable. You are unreachable. You are in the sphere of power made available. Who's
injabulo. Ngiyacela ikhona indawo ozungene kuyo. Xa ufuna ungena kwithemba lethu, xa ufuna ungena ebukholeni bakho, shiya izitho ngasemo. Siyayazi namhlanje sinathandaza bazalwane, because there is power that we need to access. Ikhona indawo uThixo afuna kuyo, akhona amandla uThixo afuna uku-operate kuwo. Zikhona izinto uThixo afuna ungene ngaphakathi kwezibaba, kodwa moya igcwele u-emphasize umcimbi weshabuko. Tell us something about the Sunday,